ويدبر أدوناي الموشي لمور قدش لي كل بخور بيدك والريحين بابني سيد بادم وببي مالي هو بيوم الموشي رام زخور يتيوم الزي أشير يساطن من مصرايم بيت عبدين كي بحوزك أدوسي أدوناي تخيم الزي بلو أخير حميس هيوم التيم يوسين بحوذي شابي بهياكي بيخ أدوناي الإير سكناني بحتي بأموري بحفي بابوسي أشير نشمع لابوتي خالاتي تلاخير إزابات حلاب ودباش في عابة التاي تعبد أزود حوت الجزي شبعة تميت وخر مصوت وبيوم الشبيحة قلاد وناي مصوت يا أخي ديش بات يمين بيد ويرا إليخا حميد بيد ويرا إليخا سيور بخل جوليخا في هجة تاري مخابي يومها ولي بوربع بورزي عسى أدوناي لي بشيتي من مصراي بها يا ليخا ليقوت علي ليخا وتذكرون بين عيني خريما عديت ولا تظن عبي في خاكي بيت حزقة وصي أخاذ نايم مصراي مش عمطاي تحقها الزوت يا معده ميامي ميامي بها يا كي بيا خاد وناي إلي سكناني كاشين شبع لي خابل أو تخا وانت الهلا بها عبرت خل بيتر ريحين لاد وناي بخل بيتر شغل به ماشي لخازي خريم لاد وناي بخل بيتر حموت فدي بسي بملوت فدي بعرفتو بخل بخور أدام بماني خطف دي بها يا كيش ألي خابل خام حالي مول مزود بأمر طائلة بحوزك يا دوسيان وأدوناي من مصرين بيت عبديم وهيك يكشف فرعو ليش اللي حين وبيارو غادو ناكل بخور بير مصايم بخور ادم بعد بخور بهما عالكيناني زوبي يحلى دوناك والبيتر ريحي مزي خليم بخور بخور بناي افدي بها يالي اوت علي هدي خاول توطافوت بين عيني خاكي بحوزك هاد وصيان وادو ناي من مصايم بلوخ أدوناي دو غلامي دو أخسيون دور بادور هاليلويا أدوناي ميريخ أدوناي ميريخ أدوناي بلوخ لغلام بعيد أدوناي ميريخ أدوناي ميريخ أدوناي بلوخ لغلام بعيد بهيا أدوناي لمير حركون هاريخ بيوم هو هي أدوناي حادوش موي حادوش يعينو أدوناي لهين مكبسين مقويم بيهو دوت يشيم كتشيخة ليشتبيح بالتلاتيخة باروخ أدوناي إلو هي سعيب مين هاولام بيعد هاولام بيعمار كل هام عمين هاليلويا كل النشماتي هاليليا هاليلويا شفيتي أدوناي لين ودي تاميد كيمي ميني بالأموت لم نصيح بنت غينوت مزمور شير إلوين بحنين ويباريخين ويأير بنافتة مسيلة لعداب بارد دلتيخة بخل غين بيشواتي خيدو خاميم إلوين ملودو خامي كلام يسمحوا ويرنادوا لأمي كي تشبط عمي بيشور والأمي بأرض الحمسيلة يودوخ عميم إلوهيم يودوخ عميم كلام إيرت ناتينا يقول له يباريخين وإلوهيم إلوهين ويباريخين وإلوهيم بييري وطوك والأفسي آريت ربي حنينيا بناك أش أمير لا شاكز برخول إذا كنت سير لفي خربالين بتورام سبوشي نيمار قالوا ما يحافظت مع سلقويا دي تورا بي أدير يتقدال بيتقدال يتقدال بيتقدال شمي ربا يعلم هذه بالاخر وقتها بين بيخ ملخوتي بيسمع بقاني بكريم بشيحي بحي خون بمخل بحي دخل بيت إسرائيل مع غلاب زون قريب وامين يهي شمي ربا ببارخ لعلى من عن مال ميت بلخ بيش طبع بيت فعال بيت رما بيت يسيت الدار بيت علي بيت اللاشي ميت كتشا بريخو يا إلى مكود برخطة شراتاش بحتى بين حمتا دامرا بعلم بوامين علي سعيب على ربنا بعد تلميدهون بعد كوت تلميدية تلميدهون تعسك مرتا قدشتا دي بأتر هادي بيدي بخور أتر بأتر يهي لانا والهوم والخوح النبي حتى بلا حميم يكودا ماري شمية بأرعاب بوامين يهي شلما ربا من شمية حي بسبا بشمعا بن حما بش زبا والفا وقلاف تحي قبرا بريبا بالصلالان والخل عمو إسرائيل بروامين وسي شلوم برماه وبرحما بعسي شلماليل مع الكل عمو إسرائيل بروامين باروخ شامار بي أولا باروخ وباروخ أمير وسي باروخ وزي مقيم باروخ وسي برشيد باروخ مرحيم على هاري باروخ مرحيم على بريود باروخ مشل إم سخات ولي الأب باروخ حي العاد بخير من نيسح باروخ قدم مصير باروخ شيمو باروخ التاد ونايل وهن ميري حولام هاي الأب الرحمن المولال بيفي عمو مش وباح مفؤار بشون حسيدا بعبداب وبشيري داود عبداخني على الاله ادوناي لهين بشبحوت وزبيروت مقد الاخ مشبحاق وطفع الاخ بنا مليخاخ بنسكيش مخامل كينو الوهين ويحيد حايا ولا ميم ميلخ بشبهم فقار عادي حشمو هكادول باروخة ادوناي ميلخ واللعبة تشبحوت بس موريت ودهاري ولا ادوناي كلها قاري شبدو ادوناي بسمحا بو اللي فنان برنانا بيعوكي ادوناي هو الوهي مواسانو بيلوى نحن عمو بسوم مرعيتو بو شعرا بيتو ده حصير وتابت الله ودولو باركو شموكي توب ادوناي لغلام حدو بعد دور بعد دور
דבר אמונתו. יהי כבוד אדוני דבלה בשמח אדוני מעשיו, יהי שם אדוני מבורך מכתב עד עולם, ממזח שמש עד מבואו, מעולה שם אדוני רם על כל גויים, אדוני על השמיים כבודו, אדוני שבחר עולם, אדוני זכריך לדור ודור, אדוני בשמיים יחיק שאו ומלכותו בכל משלה, ישמחו השמיים ויתעיד הארץ, יאמר בגויים אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני בדיחות עולם ועד, אדוני מלך עולם ועד, עבדו גויים ארצו, אדוני פיר עשת גויים עיני מחשבות עמים, רבות מחשבות בלב איש, ועשת אדוני תקום, עשת אדוני לעולם תעמוד מחשבו לבו לדור ודור, כי הוא אמר ויהי וסוף יעמוד, כי בחר אדוני בשיעור ובעלי בושב לו, יעקב בחר לא יהיה ישראל לסגולתו, כי לא יטוש אדוני עמו ונחדו לא יעזוב, והוא רחום יכפר עבו ולא ישחית וירבה לישיב אפו וירבו יעיר כל חמתו, אדוני הושיע המלך יעניינו ביום קוראינו, אשרי יושב ביתך עוד אלו חסלה, אשרי עם שככה לו, אשרי עם שאדוני בהב, תהלה לי דוד, ארום חיילו המלך וברכה שבחה לי ועולם ועד, בכל יום אבריך כבלילה שבחה לי ועולם ועד, גדול אדוני הולל מאוד ולגדולתו אין חקר, דור לדור ישבח מעשיך ובורתך הגידו, הדר כבוד הודיך בדברי נפלאותיך השיחה, ועזוד נרותיך יומירו גדולת אספירנה, זכר לבטוחה יביעו בשדחת חרננו, ענו ורחום אדוני אל חפיים דור חסד, טוב אדוני לכל ורחמה בכל מעשיו, להודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך, כבוד מלכותך יומירו וגבורתך ידברו, להודיע על בני האדם גבורתה בכבוד האדם מלכותו, מלכותיך מלכות כל עולמים וממשלתיך בכל דור ודור, סומך אדוני לכל הנופלים וזוכב לכל הכפופים, אין יכול אליך יסברו ואתה נוטה להם בכל הבאתו, פותח את ידיך ומשביע לכל הרצון, צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו, קרוב אדוני לכל קור אב לכל אשר כלאומי אמת, ראשון יראה ויעשה ואת שבעתם ישמע ויושיעם, שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל השעים ישמיד, תהילת אדוני דבר פי ויברך כל בשר שמקודשו לעולם ועד, ונחמד ברכיה מעתה ועד עולם, הללויה, הללויה, הללין, ושיעת אדוני, הללה אדוני בחיי, אזמירה אלוהי בעודי, אז פתיחו בלדיבים בבין אדם שאין לו תשועה, תשא רוחו ישוב לאדמתו ביום ההוא אבדו אשתונותיו, אשרי שאין עקב בעזרו סברו על אדוני אלוהיו, עושה שמיים ואורץ אתיהם ובתות אשר בם, השומר אמת לעולם, עושה משפט לעשוקים, נותן לחן לרעבים, אדוני מתיר אסורים, אדוני פוקח חברים, אדוני זוכף כפופים, אדוני רואה צדיקים, אדוני שומר דגרים, יתוב ואלמנה יעודד, בדרך רשעים עבד, ממלוך אדוני לעולם, אלוהי ישראל לדור ולדור, הללויה, הללויה, כי תור זמירה אלוהינו, כי נעים נבט אלה, בונה ירושלים אדוני, נדחי ישראל לכנס, הרופא לשבור אליהם ומחבש לעשיבותם, מונה מספר לכוכבים, לכולת שמות גרע, גדול אדוני נברא כוח לתבונתו המספר, מעודד ענבים אדוני בשפי רשעים עד הארץ. עיינו לאדוני בתודה זמרו לאלוהים בכינור, המכסה שמיים בעבים מכין לארץ מטר, המצמיע הרים חסיר, נותן לבהמה לחמה לבני עורב אשר קראו, לא בגבורה תסוס לפס, לא בשוקי האיסוסי, רוסי אדוני את יראה ואת מחל מחסדו, שבחי ירושלים את אדוני הללי אלוהי ציון, תחזר בריחי שעריך ברך בנך בקרבך, אסן בבולך שלום חרב, חטיב יסביעך, השוליח מלטו ארץ, עד מהירה ירוך דברו, הנותן שיר כסמר, כפור, כאפר, בזה, משליח קרחו כפתין לפני קרתו מיעמוד משלח דיברו ויומסם נפשי ברוחו יזילו מים מגיד דיבריו ליעקב חוקיו ומשפטיו לישראל ועשה חן לכל גוי משפטים בלי דעום הללויה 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 את אדון מן שמיים הללויה במרומים הללויה כל אחיו הללויה כל צבאיו הללויה שמש וירח הללויה כל כוח באור הללויה שמי השמיים והמים השם על השמיים הללויה שם אדוני כי הוא סבא ואמראו ועמידין לעד עולם חונתם ולא יעבור הללויה את אדוני מן הארץ תנינים בכל תהומות אש וברא שרב וקיטור רוח שערה עושה דברו נהרים בכל גבעות אש פרי בכל ארזים אחיה בכל בהמה רמי בספור כנף מלכי ארץ בכל לאומים שרים בכל שופטי ארץ בחורים וגם בתולות זקנים עם נערים יהללו את שם אדוני כי נשגב שמו לבדו הודו על ארץ ושמיים וירן קרי לעמות ילד וכל חסידיו לבני ישראל על קרובו הללויה הללויה שירו לאדוני שיר חדת לתו בכלל חסידים, ישמח ישראל ועושה בנס יון יגיד ובמלכם, יהללו שמו במחול ביתו וכנור זמירו לו, כי רוסי אדוני בעמו יפאר ענבים בשועה, יעד יזו חסידים בכבוד ירננו על מחיבותם, רומי מות אל בגרונם וחיל פפיות בידם, לעשות תקמה בגויים תוך חיות אלומים, לאסור מלכים בזקים ולכבדיהם בחלבי בזל, לעשות בהם משפט כתוב, הדר הוא לכל חסידיו, הללויה.
هاليل ويا هاليل ويا البقتشو هاليل هو بركي عزو هاليل هو بوروتاب هاليل هو كيرو بطلو هاليل هو بيتي قشوفار هاليل هو بن ابي القنور هاليل هو بيتو محول هاليل هو بمني فوغاب هاليل هو بسلسلة شامع هاليل هو بسلسلة رعاة كل هالنشمات هاليل يا هاليل ويا كل هالنشمات هاليل يا هاليل ويا باروخ ادوناي لعلام امين بامين باروخ ادوناي مسيون شوخين يوشلايم هاليل ويا باروخ ادوناي الوهيم الوهي سائل عوسين تاوت بدو وباروخ شيم كيبودو لعلام ويمالي خيبودو كل آرس آمين بآمين ويبارك دابيد إيت أدوناي لإنيك كل كهال في غمي دابيد بركة أدوناي إلو سل أبينو ميع ولا بيعد ولا مليخا أدوناي جد ولا بيعجي برا بيعد في إلت بعد نيسا بيعود كي خول بالشعوم يبا آرس لخا أدوناي هم مملخا بأمت نسي لخول روش بيعوش إربك يابود من لفاني خا بيعد تموش إربك كل وبيعد حكو وهب ورا بيعد خالك الدير الحزير الكل غبتا إلو هن مودي ما نحن ولاخ هم هالي دين مشيم تغطي خبيب أركو شيم كي بودي خامر ومام الكل بيلا خا وتلا التهو أدوناي لبدي خا تعسي تأت الشمايم شيما الشمايم بخل سبام ها آرس بخل أشير عليها هي يمين بخل أشير بهيم التام حيت بلامس با الشمايم بخا مشتا حابيم التهو أدوناي يا إلوهيم أشير بحاطة بأرام بوصي طوم يوركس ديم بسام تأشيم أبراهام ومساطة عيت لبابوني إيماني فنيخا بخاروت عموها بريت لاتيت إتئير سكناني حتيها إموري ببرزي بأبوسي بقرقاشي لاتيت لزرعو بتاخ يا بدي باريخا كي صديق أتا بتيري تغني أبو تيري ببصايم بيتزع قدم شماتا ديام سوف بتتين أوتو أوتو موفتين بفرعو بخل عبادا بخل عمرسو كي داتا كي يزيدوا عليهم بتاعت لي خاشيم كي يشي بتاعت لي خاشيم كي هيوم الزي ويام بقعت ألف نهيم يعبرو بيتو خيام ببشا بيت رطف دهيم اشتاختم صورت كمو ايبي بيماني مسي بيوش عدونا بيوم هو تسايم يا مسايم يا رسايم مسايم تعسي فتيام ويار اسرائيل اتياد قدولاش ينعسى عدونا بمسايم بييري وهامي تادونا بيامين وبادونا موشي عبدو از اشیر موشه و بنی اسرائیل از اشیر هزوت لادونا بیومیر ملیمون اشیر لادونا کی گاو گا سوز بیرو خیبور اما بیم عزی بزمرتیه باهی ریلی شوازی ایلی بن بیهو گلوه ابی و ارومی من هو ادونا ایش بن حما ادونا شیمو مرکبوت پنهو بحر و یارا بیم و مبحار شهر شهر طب بیعو بیم سوفتی و موتی خسیومو یارد و مسلوت که موابین یمینی خادونا لیدالی بکوح یمینی خادونا عصويب وبروب جوني خات عروس خامي خات شل حروني خايو خيري مككاش وروح بي خانير مماي نصيب وخيموني دوزين مكافي اوتي هموت بيري بيام امار اوي بردو بسيق حلديك شلات ملاي مو نفسي اري حلبي توري شي مو يدي نشاف تابر وحخاك سامو يام صالير وكوفيريد بماي مديري مي خامو خبالي ما دونا مي كامو خلي داي بكوديش نراتي اللوت عصفيلي ناطي طاي ميني خاتب لاي مو اري تحكي لابي حسدي خامس وقالتا نهالتا بوزي خيني بكوتشي خا شامي وعمي مرقزون حيل احاس يو شبي بلا اشيت اد بارو الو في ادوم الي مو ابي وحازي مراد نامو هو كل يو شبي خينات تبول عليهم ايمات بفحد بقدو زير وعخا يدمو كابي ناد يا عبو رمي خاد واد يا عبو رمزو قانيتا تبي ايمو بتطعيمو بهان حالتي خام خول شبتي خاب عالتا أدوناي مقيداش أدوناي كونين ويدي خا أدوناي يملوخت ولا بعيد أدوناي يملوخت ولا بعيد أدوناي من خوتيه قايم لعالم العالم على المياكي با سوس فرعو برهو فرشا بيام وياشيب أدوناي عليهم إتمي هيام وبني إسرائيل هالخو ببشا بيتو خيام كلا دونا ملوخا موشي بقوي مارو موشي بها سيون شبوت اتهار يساف بيايتا لدونا ملوخا بيايا دونا لمن حد كل آريد بيوم هو هي أدونا إحاد وش مو إحاد مش طباش مخالي عاد ملكين ما هيرم ميلح قادو لك قادو بشعومي بآريد كيلي خانا يا دونا لوهيل ولا بوتين ولا ولا معيد شير وش محا هالليل بيسمنا عوز ومشالا نيسح قادو لا يبوراتي لا بيت في إيلت كدو الشعوم الخود بيرا خود بيودا قوت إش مع قادو لك قادوش ومي ولا بعد ولا متى إل بروخ أدوناي ملك يدول مولا البتش بحوت إلى أوداؤت أدونا نفلاوت بوريك ولا نشاموت ربون كل هم عاسيم أبو حير بيشيريز ملامير خير حيا ولا ميم آمين.
יתגדל ויתגדל שמי רבה, ועל מה דיבר אחרותי, והמליך מלכותי, וישמע פרקני ויקרב משיחי, וחייכון וביום יכול, וחייתי כל בית ישראל, והגלה בזמן קרי, ברו אמן. יהי שמי רבה, מי יברך לעלם, ונען מלמי, יתברך וישתבא, ויתפאר, ויתרומה, ויתעשי לדל, ויתעלי ותלה, שמי דקושה, וריחו, לילה מכל ברכתה, שירתה, שפחתה, ודחמתה, תאמירם בעלמה, ברו אמן. ברכו את אדוני מבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוסר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל, המעיד לארץ ולדלים עליה ברחמים, ובטובו מחדש בכל יום תמיד מעשי בראשית, מה רבו מעשיך אדוני כולם בחוכמה עשית, מעליה הארץ כנניך, המלך המרומה מלבדו מאז המשובח והמפואר והמתנשא ממות עולם, אלוהי עולם ברחמי רבים, רחם עלינו, אדון עוזנו, שום מזגבנו, מרנישנו, מזגבדנו, אל ברוך ידו, ودعا هيخين وفعاز اغول حمات وبيصار كابود اسمومي عروت نعتاسي بيبوتو الزو بالنوس بتوكد وشين برومي مش الداي تامين بس بريم كيبود ايري قدوشاتو تتبرخ ادونا الوهين وشمايو المعال بيعالا علم التحت على كل شيء مع سياديخة لعلمي اوري اوشي اصار طاهيم مي فاروخ السيلة تتبرخ لانيس حصورير وملكين مقالين وملك قدوشيم يشتبه شمخادة على الملكينو يوصيل ميشارتي باشي ميشارتا في كلام عمدي من العالم ومشميعين برأي احد بكودبري الوهي محيي ملك العالم كلام اهوبين כולם בירולים, כולם גבורים, כולם קדושים, כולם עושים בימה ובראה לשון כוניהם, וכולם פות חמית בהם בקדושה ובטהורה, בשירה ובזמרה, ומבריכין ומשבחין ומפארין ומקדישין ומעריסין וממליכין, את שם האל מלך גדול הגבור והנמרה קדוש הוא, וכולם מקבלים עליהם עוד מלכות שמיים זים זה, בנות למשו זה לזה להקדיש ליוסרם ולח רוח בשפה, ברורה ובנעימה, קדושה כולם כאחד עונים בימה ובראה, קדוש, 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו והאופנים בחיות הקודש ברעש גדול בתסעים לעומת הסרפים לעומת המשבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו לעיל ברוך נעימו תתן ולמלך חזקים זמירות יום יאלו ותשפעות תשמיעו יהיו לבדו מעלון וקדוש פועל גיבורות עושי חדשות במלחמות וריה צדקות מסמעי שעות בורי רפואות נורת אלות אדוני נשלאות המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשי בראשית כאמור מולי עושי אורים גדורים כאילו אורם חזדו ברכתי אדוני יוסר המאורות אהבת עולם אהבתנו אדוני אלוהינו חמלה גדולה והתרחם אל תעלינו אבינו מלכנו בעבור שבחה גדול ובעבור אבותינו שבת חובה ותלמדנו חוקי חיים לעשות לשונך ולבב שלם כן תחוננו אבינו אב הרחמן המרחים רחמנה עלינו ותן בלבנו בדין להבין להשכיל לשמוע ללמוד וללמד לשמור ולעשות ותקיים את כל דברי תלמוד תורתך ואבא ויראיננו בתורתך ולתי חייבי דבק לבינו בזורתי חייבי החייתי בבינו ולאהבה ודלעת שמיך לא נבוש ולא נקרים ולא נקשין ולא נבעית כי בשם קודשיך הגדול הגבול והנורא בטחנו נגילה ונשמחה בישועתיך ולחמיך אדוני אלוהינו וחסדיך הרבים אל יעזבונו נסעסילה ועית מהיר ויהבי עלינו ברכה ושלום מהירה מארבע כנפות כל הארץ ושבור עול הגויים מעל ספרינו ואוליכנו מהירה קומי מות עשינו כאל פועל לשעות עתו בנו וחתם כל עם ולשון וכרבתנו מלכנו ושמך הגדול באבא יודות לך ולחיתך להיראה ולהבא את שמך ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך וכל נפשיך בכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מסביך היום על לבביך ושננתם לבניך ודיברת בם ושבתיך בביתיך ובליתיך בדרך ובשוביך ובקומיך וקשרתם לאות על ידיך והיו לי תוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתיך ובשעריך והיה אם שמעו תשמעו אל מזבות הישר אנוכי מסווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשיכם ונתתים את הארציכם בעתו יורי ומלכוש ואז ותעדי גניך ואיתי ראשיך וישריך ונתתי עשב בשדיך לבהמתיך ואכלת וסבעת שמרו לכם פן יפתי לבבכם וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם
ויישמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאות על ידכם, והיו לי תותפות בין עיניכם, ולמדתם אותם את בניכם, לדבר בם, ויש פתיחה בביתך, ולתיחה בדרך, ובשוכבך, ובקומך, וכתבתם על מזוזות ביתך, ובשעריך, למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה, אשר נשבע אדוני, לאבותיכם לתת להם כימי השמיים על הארץ, ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם, ועשו להם בסיסית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על בסיסית הכנף בתל תכלת, והיה לכם לסיסית, וראיתם אותו וסחרתם את המזבות אדוני, ועשיתם אותם, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו, ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת, ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ורחמן ונעים ודברה ואדיר, ומתוקן ומקובל וטוב ויפה, הדבר הזה עלינו ולעולם ועד. אמת אלוהי העולם מלכנו, סבור יעקב מרגישנו, דור ודור הוא קיים ושמו קיים, ויחסאו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת, ותבריו חיים וקיימים ונאמנים ונחמדים לעד ולעול מעולמים, על אבותינו, עלינו ועל בנינו ועל דורותינו ועל כל דורו זרע ישראל עבדיך, על הראשונים ועל האחרונים, דבר טוב בקיים באמת ואבונה חוק לעבור, אמת שאתהו אדוני אלוהינו ולאבותינו מלכנו מלך אבותינו גוארינו גואל אבותינו, יוסרנו סבו ישועתנו פודינו מסירנו מעולם ושמיך, ואילנו עוד אלוהים זולתך سيلة أزرات أبوتين وأتاهم لعلام غير موشي عليهم ولبنهم حريهم بخدر بدور بروم علام مشابيخة ومشباطيخة بستخاطخة عد أفسي آريس إميت أشري إيش يشمع لمزوطيخة بيتوراتخة وتبارخة يسيم على لبو إميت شأتاو أدون عميخة ومير بول غري وريبان لأبوت وبريم إميت أوريشون بأتاو حارون ومبلعدي خينان وميله غير موشي إميت ممصرين جالتان وأدوناي لهنهم ببيت عبادين بديتان وكل بيخوريم هرا اختا بخور خيسائل جالتا ياب سفلاهم باقاتا في زيدين طباطا في ديديم عبرويا بخصو مايم صاريهم احد بهم دونوتان عزوج بحو اغوبين برومي مولايل بناتو ديديم زميروت شيروت بتشبحوت ديرخوت ديودا اوت ميلخ الحلقيا رام بن الساجادول بين ورام شبيل جايم عدي آريك مكبية شفالي مع المروم موسي أسيري بودي عن أبيم عزيد اللي معوني لأمو إسرائيل بعيد شفي عام إلى تهلوت لإيل أديون قوالام باروخ هم براخ موشي وبني إسرائيل إخعام وشيرا باسم حربا وأملو كلام ميخموخ باريم أدوامي كموخ ندال بكودي نراتي اللوت عصفيلي شيرا حداشاش بحودي أوليم ليش مها جادول عصفات أيام يا حد كلام هدو بيمديخو بأمرو أدوناي بلوخت ولا بعيد بنيم بغالين وأدواسي بأوتشي موكي أدواشي إسرائيل باروخ التاد وناي يا آل إسرائيل كفيل أدونا حزاك عميس لبيخة بكفيل أدونا كادوش كادونا كيم بلتي خبي سور كيلوهينو كيمي إلوان بلادي أدونا ميسو زولاتي إلوهينو إن كيلوهينو إن كادونينو إن كيملكينو إن كيموشعينو مي كيلوهينو مي كادونينو مي كيملكينو مي كيموشعينو نوديل إلوهينو نوديل أدونينو نوديل ملكينو نوديل موشعينو باروخ إلوهينو باروخ أدونينو باروخ ملكينو باروخ موشعينو أتهو إلوهينو أتهو أدونينو أتهو ملكينو أتهو موشعينو أتهو شعينو أتهتاكم ترحيم سيون كيعيت حين نحكي بمعيد التو أدوناي لينو شيختير أبوتين ولفاني خيط كيتور يتسميم بزباد شبيد وقداش قيام كأشي صفيت أوتام عدياد موشيني بيأخ ككاتو بيتورتا بيومير أدوناي الموشي كاليقا سميم نطاف شحيلت بحلبينا سميم والبونا سكي بادي بادي بعسيت أوتاه كيتور لتروقع مع سور القيام من ملاحة القودش بيش حكتا ممينا هديك بنات التاممينا لفنيها عيدود بيوهد معيد أشير بايد خاشا ما كودش قادش يمتين أخين بيني مان بكتين على أهار
כאל אור ישמים בבוקר בבוקר בטיבות הנרות הכתירנה ובעל אותה הארון את הנרות בין הארבעים הכתירנה כתור תמיד לפני אדונה לדורותיכם תנבר בנן ותום כתור כסעת 368 מענים היו בה 365 כמניין מותחמה מענים בכל יום מחסיתו בבוקר ומחסיתו בערב ושלושה מענים יתרים שמהם מכניס כהן גדול ונותן מהם מדי חופנה ביום הכיפורים ומחזירן למכתשת בערב יום הכיפורים כדי לקיים מצוות דקה מן הדקה ביחד עשה סמנים היו בה באלוהן הסורי והספורן וחלבנה והלבונה משקל 70-70 מנה מור וכסיעה ושבולת דרד וחלקו משקל 16-16 מנה הכל 12 כל הופעה שלושה כנמון 9 בורית כשינה 9 קבין ין קפריסין תלת וקבין תלתה ואילו מסן קפריסין מבי חמר ורתיק מלח סדומית רובע מעלי עשן קוד שיעור בינתן בדי אומר אף כפת ירדן קושי אם נתן בדי בש בסלח ואם חסיר חן קו שמה מניע חיה מיתה רבן שמעון בן גמליאל אומר הסורי אינו אלא שירף אנו טיב מעשי הכתב בורית כשינה אלי מהי באה כדי לשפות בית ספורין כדי שתהנה ין קפריסין למה הוא בא כדי לשלוט בית ספורין כדי שתהן עזה בעלום מרגלין לפי אלה אלה שאם מכניסים מרגלין במקדת מפני הכבוד תניאר בינתן אומר כשהוא שוחק אומר הדק היטב היטב הדק מפני שהכל יפה רבי סמים בתימה לחסם כשרה לשליש ורבי עלו שמענו אמר ביודה זה כלל אם כמדתה כשרה לחסאין בהם חסין אחד כו סמה מניע חיה מיתה תניה ברכפרה אחת לששים או לשעין שנה הייתה באה ששרין לחסאין ועוד תניה ברכפרה אילו הינותים בקורת טוב של דיבש אין אדם יכול לעמו מפני לחה ולמה אין מערבים בדיבש מפני שהתורה אמרה ככל שאור וכל דיבש לא תקטירו ממנו אישי לאדוני אדוני סבאות אמנם זבלן ואלוהי יעקב סלע אדוני סבאות אשרי אדם בו תהבך אדוני הושיע מלך הענייל ביום קוראינו יעריבה לאדוני מנחת יהודה וירושלים כי מי עולה מוכשנים קדמוניות תנה דיבי אליהו כל השוני הלכות בכל יום מפתח לו שהוא בין העולם הבא שנאמר הליכות לא אל תקרא הליכות אלא הלכות אמר בלעזר אמר בחנינה תלמידי חכמים מרבין שלום בעולם שנאמר בכל בנייך למודי אדוני ורב שלא בנייך אל תקרא בנייך אלא בנייך יהי שלום בחילך שלווה בארמנותייך למען אחי ורעי אדברנה שלום בך למען בית אדוני אלוהינו אבקשה טוב לך וראה בנים לבניך שלום על ישראל שלום רב לאוהבי תורתך ואין עמו מכשול אדוני עוז לעמיתן אדוני יברך את עמו בשלום. אמן. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. היום 24 יום לעומר, שם שלושה שבועות ושלושה ימים. עלינו לשפח לידו על כל יד גדולה לעשר וישית ולעשיינו כאוי רעשות וסמנו כבשעות אדמה שלא שמחתנו כהם בעור עלינו כאול המונם שמשתחווים דהים לבריק ומתפללים אל אלה ושיע ואנחנו משתחווים לפני מלך מלכים קדוש ברוך הוא שעולות השמיים וסד ארץ ומושב יקרו בשמיים מעל ושעינה תוסוף בקרובים אירועים הוא אלוהינו ועד ועד אחר אמת מלכנו ואפס ולתו ככתוב בתורה וידעת היום וישיבות אלה בביך כאדוני הוא אלוהים בשמיים מעל ועד הארץ תחת אין עוד על כן נקבלך אדוני אלוהינו לראות מירה בית ועוזר לאביר גלולים מן אלי ואלילים כאלות כאלתון לתקן עולם בבלחות שדה וכל בידי בשר יקראו בשמיך להפנות אליך קודש אריס יקיר וידו כל שבט יבל כי אליך תכרע כל בלך שבא כל השון לפניך אדוני אלוהינו יכרעו ויפולו ולכבוש שמך יקר איתנו ויקבלו כלם את עול מלכותיך ותבלוך עליהם מהירה לעולם ועד כי המלכות שלך היא ולעול מעט ולא בכבוד ככתוב בתורתך אדוני ועולם בעיד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד שמו אחד ובתורתך אדוני אלינו כתוב למור שמע ישראל אדוני אלינו אדוני אחד